Ҫутӑ кун ҫути пурне те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурӑнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Сӑмах тени амантать те ҫӳл тӳпене тивӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑн тӗпелне ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Пирӗн юратнӑ мӑшӑр, атте кукаҫи Юрий Михайлович Ефимов ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ялти шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн 1984 ҫулта салтак атти тӑхӑннӑ. Ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе вӑл Мускав облаҫӗнчи Ногинск хулинче пурнӑҫланӑ. 1991 ҫулта Юрий Михайлович ялти чиперккепе Татьяна Викторовна Кошкинӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пӗр вӑлпа пӗр хӗре пурнӑҫ парнеленӗ. Ачисем ҫемьеллӗ, хулара тӗпленнӗ, ашшӗ-амӑшне икӗ мӑнук парнелесе савӑнтарнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче пурӑнакансем Юрий Ефимова ӑста платник пек пӗлеҫҫӗ. Строительство енӗпе салтакран килнӗренпех тӑрӑшать. Чылай ялта вӑл ҫӗкленӗ ҫурт ларать. Алли-ури ылтӑн ҫеҫ мар, анлӑ тавракурӑмлӑ ҫын та вӑл. Сӗнӳ-канаш ыйтма пыракана яланах пулӑшма хатӗр. Юрий Михайловичпа мӑшӑрӗ картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Темиҫе гектар ҫӗр ҫинче севок сухан, кишӗр туса илеҫҫӗ. Вӗсем пӗр вырӑнта ларма хӑнӑхман. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫуралнӑ кунунта сана чи лайӑххине, чи кирлине, чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсене сунас килет. Эсӗ пирӗн тӗрев. Ҫемье саншӑн чи пӗлтерӗшли пулни яланах кӑтартатӑн. Йывӑрлӑха ҫакланнӑ ҫынсене пӗтӗм ӗҫне пӑрахса пулӑшма васкатӑн. Эпир санран тӗслӗх илетпӗр. Яна ҫакӑн пек вӑйлӑ, хӑюллӑ пулсам. Санӑн ӗҫченлӗхӳ, кӑмӑл пуянлӑхӗ, ҫын хушшинчи хисепӳ ан иксӗлтӗр. Пирӗн мӑшӑрун тата аҫусен юратӑвӗ сана хавхалану кӗтӗр. Пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе туллин киленсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, икӗ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле. Эпир хаклӑ мӑшӑра аттене, асаттене, кукаҫине Вӑрнар районӗнчи Уйкас Кипек ялӗнче пурӑнакан Николай Егорович Егорова 80 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн атте ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 1942 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ. Унӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ вӑл. Аттене кукамӑшӗ пӑхса ӳстернӗ. Мӗн ачаран Николая техника илӗртнӗ. Унӑн шофер пулас туртӑмӗ пысӑк пулнӑ. Ытти ҫамрӑксем пекех ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн водитель правине алла илсе руль умне лартнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен шофер пулса вӑй хунӑ. Пирӗн атте юратнӑ мӑшӑрӗпе Екатерина Алексеевнӑпа ултӑ ачана кун ҫути парса пурне те пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пурте хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Эпир аттепе аннене пире пӑхса ӳстернӗшӗн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятпӑр. Хӑш чух тен сӑмахпа, ӗҫпе кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Хаклӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑр, малашне сана кашни ҫутӑ кунпа киленсе, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, ҫирӗп сывлӑхпа, телейпе савӑнса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, пӗтӗм тӑванӗ. Иртеҫ кунсем, иртеҫ ҫулсем, Сан пит ҫинче кун-ҫул утти. Тавах аттем, тавах аннем, Эсир тӑван кӗтес ҫути. Тавах аттем, тавах аннем, Эсир тӑван кӗтес ҫути. Сире савса асра тытсан, Киле килме тупатпӑр ҫул. Чунра хӗвел сире курсан, Сиртен хакли никам та ҫук. Чунра хӗвел сире курсан, Сиртен хакли никам та ҫук. Сӗтел тавра пӗрле ларсан, Сӑмах юхать, чун савӑнать. Ачи-пачи хисеп тусан, Атте-аннен куҫҫуль тухать. Ачи-пачи хисеп тусан, Атте-аннен куҫҫуль тухать. Ӗҫчен сӑпай пулма ялан, Пире вӗрентнӗ ҫак килте. Манас ҫуках сире нихҫан, Тӑван атте, тӑван анне. Манас ҫуках сире нихҫан. Шупашкар районӗнчи Атайкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Маргарита Аркадьевна Данилована чаплӑ юбилейпа 60 ҫул тутарнӑ ятпа тата мӑшӑрне Сергей Семеновича 55 ҫул тутарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Маргарита Аркадьевна Чапаев ячӗллӗ заводра ӗҫлет. Сергей Семенович вара республикӑри катастрофа медицины тата васкавлӑ пулӑшу центрӗнче тӑрӑшать. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, сире эпир ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр, савӑнса пурӑнӑр, кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗртӗр. Малашне те пархатарлӑ пурӑнма вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумӑрта яланах ҫывӑх ҫыннӑрсемпе шанчӑклӑ тусӑрсем пулччӑр. Ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Куҫ тулли телей парнелесе тӑччӑр, сӑн витӗр яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫынсем юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Ан чирлӗр, ан ватӑлӑр нихӑҫан, пулӑр хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшӑлӑх паратӑр-ҫке чунтан, эсир хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Саламлаканӗсем йӑмӑкӗсем, ывӑлӗпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачисем, тӑванӗсем. Пурин ҫине те пӗрешкел Пӑхать пулсан та сар хӗвел Ыттисенчен кӑшт ытларах Хӗртет пулсан мана суйларӗ вӑл паллах Сана ман хамӑн ытамра Пӗр чарӑнмасӑр чуп туса Калас килет ҫак сӑмаха Санпа кӑна туяп телейлӗ эп хама Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Кун пек ачаш туйӑмсемпе вӑй-хал юлмарӗ кӗрешме. Ҫырнӑ пулсан пулма пӗрле Ӑш сӑмахсем калар икешер пӗр-пӗрне. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Витӗр, витӗр, витӗр куртӑм, витӗр куртӑм куҫӑнта. Санпа манӑн алла-аллӑн пӗр сукмакпа утмалла. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ тӑвана, хӗрӗме аппана, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ямаш ялӗнче пурӑнакан Ольга Семеновна Максимовӑна юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче 65 ҫул тутарчӗ. Сывлӑху чӑваш юман пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ Атӑл шывӗ пек анлӑ, утас ҫулу такӑр, вӗҫес пӗлӗтӳ уяр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеҫҫӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур ырри санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Тулӑх пурнӑҫ пултӑрсан, сывлӑху ан хавшатӑр нихӑҫан. Ыр сунатпӑр сана кӑмӑлтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Вӗсем Виктор Викторович Максимовпа 1977 ҫулта ҫемье ҫавӑрса икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Альбина Викторовна хӗрӗ шкулта аслӑ классене пӗлӳ парать. Дмитрий Викторович ывӑлӗ тӗп хулана ӗҫлеме ҫӳрет. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ те тӑван хуҫалӑхра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Ольга Семеновна Путь Ильича колхозра бухгалтер пулса нумай ҫул ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ вӗсем выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Пахчара та апат-ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Яланах пӗрле тӑрӑшаҫҫӗ, ывӑннине те пӗлмеҫҫӗ. Саламлаканӗсем амӑшӗ, шӑллӗ, йӑмӑкӗ, шӑллӗн арӑмӗ, пӗртӑванӗсен ачисем ҫемьесемпе. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗреке. Валерий Николаевич Сердцев Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Упи ялӗнчи 1957 ҫулхи ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче ҫуралнӑ. Халӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Елшанка ялӗнче пурӑнать. 1975 ҫулта ӑна салтака илсе кайнӑ. Ҫулталӑк хӗсметре тӑрсан отпуска янӑ. Анчах та килӗнче хурлӑхлӑ хыпар кӗтнӗ. Вӑл килнӗ ҫӗре кун ашшӗне юлашки ҫула ӑсатнӑ. Тепӗр ҫулталӑк хӗсметре тӑрать. Яла таврӑнсан иккӗмӗш кунах амӑшӗ ҫухалать. 22 ҫулхи ҫамрӑк ултӑ пӗртӑванпа тӑрса юлать. Ялта пурӑнма йывӑр пулнипе Елшанка совхозне килсе шофер пулса ӗҫлеме тытӑнать. Ӑна тӑватӑ пӳлӗмлӗ хваттер параҫҫӗ. 1982 ҫулта Нина Петровна Самсоновапа пӗрлешеҫҫӗ. Вӗсем пӗрле тӑлӑха юлнӑ ачасене ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Хӑйсен икӗ ача, хӗрпе ывӑл. Эпир юбиляра вӑрӑм ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем Олеся, Дима, вӗсен мӑшӑрӗсем Андрейпа Ксюша, мӑнукӗсем Сергей, Арина, Илюшӑпа Матвей. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара ҫуралса ӳснӗ Александр Куприянович Платонов ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 88 ҫул тутарчӗ. Эпир юратнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми телей, ҫут тӗнчери кашни куншӑн чунтан савӑнса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мӑшӑрӑн тимлӗхне туйса, ачусен ырлӑхне курса, мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Сана эпир чун-чӗререн юрататпӑр, сан ӑшшуна туятпӑр. Паянхи кун та кил-ҫурта ҫирӗп тытса пынишӗн савӑнатпӑр. Пирӗн атте ачаранах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Унӑн ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтне лекнӗ. Аслисемпе пӗртан ӗҫлесе ӳснӗ. 18 ҫулта Совет ҫарне тухса кайнӑ. Унта полковой шкулта вӗренме тӳр килнӗ. Ҫар тивӗҫне Белоруссинче, унтан Венгринче авиаци ҫарӗнче аслӑ механик пулса пурнӑҫланӑ. Салтакран Александр Куприянович тӑван яла таврӑннӑ. Малла Ленин орденлӑ гвардеец колхозра вӑй хунӑ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн пирӗн аттене хаклӑ парнесемпе, хисеп хучӗсемпе, медальпе чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. 1958 ҫулта ялти чипер те ӗҫчен хӗре Нина Федоровна качча илнӗ, ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе икӗ ывӑл та виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене пурне те ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Пирӗн юратнӑ атте Александр Куприянович хӑйӗн мӑшӑрӗпе Нина Федоровнӑпа 63 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Килти йӑваран ачисем вӗҫсе тухса кайнӑ пулсан та тӑван киле юратнӑ ашшӗпе амӑшӗ патне килсех тӑраҫҫӗ. Аттеҫӗм, эсӗ чи ырӑ, юратнӑ, хисеплӗ ҫын. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе ачусене ҫын тунӑшӑн, паянхи кун та пирӗншӗн ҫирӗп тӗрев пулнӑшӑн, ир те каҫ ачусемпе мӑнукусене ыр сунса кӗтсе илнӗшӗн, ӑс парса тӑнӑшӑн, хуть те хӑҫан пулӑшу аллине тӑсма хатӗр пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сана. Юратнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине Вячеслав Христофоров юрӑпе саламлама ыйтатпӑр. Мӑшӑрӗ, аҫусем, мӑнукӗсем. Оп-оп! Мӗн ӗлӗкрен купӑспа кӗтсене уява кӗре-кӗре юрапа саламланӑ тавана тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланнӑ ял-йышпа ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа алла купӑс парӑр-ха ҫӗнӗ юра пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха юрла ташла савӑнса хут купӑсне калӑр-ха пурнӑҫ кайтӑр малалла Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пуласнӑ савнипе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташлар савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташлар савӑнса. юхтӑр, ян янратӑр, ай савари пӗр-пӗрне. Юрӑ юхтӑр, ян янратӑр, ай савари пӗр-пӗрне. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь ялӗнче пурӑнакан Валентин Ефимович Харитонова ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 75 ҫултарнӑ ятпа савнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, тӑхлачипе хӑтисем ӑшшӑн чун-чӗререн саламлаҫҫӗ. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, телей, юрату, кулленхи пурнӑҫра ӑнӑҫу сунаҫҫӗ. Турӑ малашне те упратӑр сана. Валентина Ивановна савнӑ мӑшӑрӗпе 52 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ача пӑхса ӳстернӗ, тивӗҫлӗ воспитани тата пӗлӳ панӑ. Валентин Ефимович ҫинчен вӗҫӗмсӗр калама пулать. Вӑл мӗн ачаран ҫӗр ҫинче ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Ӑна амӑшӗ пӗчченех ҫӗнтерсе ура ҫине тӑратнӑ. Вӑл йӑлана кӗнипе хӑва турачӗсемпе усӑ курса ӗҫлет. Тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ карҫинккисемпе кухньӑри ӑпӑр-тапӑра хатӗрлет. Ҫавӑн пекех Валентин Ефимович ывӑнма пӗлмен спорт ветеранӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри тӗрлӗ ӑмӑртусен темиҫе хут ҫӗнтерӳҫи тата призерӗ. Сӑр тӑрӑхӗн спорт мӑнаҫлӑхӗ пӗтӗм Раҫҫейпе паллӑ. Ветерансен йышӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫейӗн сакӑр хут чемпионӗ Валентин Харитонов. Спортра та, ӗҫре те мӑшӑрне Валентина Ивановна яланах пулӑшса тӑрать. Ачисемпе мӑнукӗсем те Валентин Ефимовича пур ӗҫре те пулӑшаҫҫӗ, унпа мухтанаҫҫӗ. Унӑн девизӗ спортпа ӗҫ юнашар пыраҫҫӗ. Николай Иванович Яковлев апрелӗн 12-мӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи виҫҫӗмӗш Вӑрманкас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтернӗ. 1968 ҫулта Шупашкара куҫнӑ. Училище пӗтерсен электрик профессине алла илнӗ. Военкомат направленипе водителе вӗреннӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 45 ҫул водительте тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. 1970-72 ҫулсенче Совет ҫарӗн ретӗнче пулнӑ. 1973 ҫулта хӑйӗн мӑшӑрне Галина Алексеевна тӗл пулнӑ. 74 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ та 48 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ. Тивӗҫлӗ хӗрпе ывӑл ҫуратнӑ, ҫитӗнтернӗ. Пур ӗҫе те пурнӑҫлама ӑста. Килти пур ӗҫе пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӑванӗсене те, кӳршӗсене те яланах пулӑшма хатӗр. Юратнӑ мӑшӑра, асаттене юбилейпа саламлатпӑр. Турӑ сана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей, юрату тата ырлӑх патӑр. Саламсем ҫумне тӑхлачӑшсем, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, пӗлӗшӗсем, кӳршӗсем, ӗҫтешӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ну, мӗне тӑванӑмӑрсем, алла усать О! Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе. Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. чаплӑ парнесем, чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, Тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, Пӗтӗм тӑван-тӑван панчӗ пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче юратнӑ мӑшӑр хаклӑ атте, хисеплӗ асатте, ӑшӑ кӑмӑллӑ кукаҫи, Красноармейски районӗнчи Кивӗ Йӗкӗт ялӗнче пурӑнакан Анатолий Маркович Алексеев 80 ҫул тутарчӗ. Паян эпир ҫак ырӑ сӑлтавпа кӗрекене пуҫтарӑнтӑмӑр. Пӑхатпӑр та сан ҫине, эсӗ вуҫех те ватӑ мар, кӑшт ҫӳҫӳ кӗмӗленӗ кӑна. Хӗрӗх ҫулхи пекех тӗреклӗ, хаклӑ ҫын эсӗ пирӗн умра. Атте, санӑн пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулмарӗ. Ҫитмеллӗхе те курнӑ, йывӑррине те тӳснӗ. Ҫапах та нимӗнле пӑтӑрмахра та ҫухалса кайман, пурнӑҫ ҫулӗпе хӑватлӑн малалла талпӑннӑ. Санӑн килти архивра мӗн чухлӗ тав хучӗ. Эсӗ пурнӑҫа тӗрӗс пурӑннӑ. Ку пире савӑнтарать. Эпир санпа мухтанатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ытам тулли телей парнелетӗр. Ан чирле, ан авӑн. Тата нумай ҫул пурӑн. Саламлаканӗсем Дина Захаровна Алексеева мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫура ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса пуҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсир ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. пек мӑшӑра ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре мӑшӑрӑм сана савса ҫулран ҫул илемленсе эс пыран матурланса, матурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамла ҫут тӗнче, никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта ват чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта ват чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса, матурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Хисеплӗ редакци, эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑра Наталья Григорьевна Прохоровӑна сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Наталья Григорьевна 1962 ҫулхи ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗнче пурӑнать. Вӑтам шкул пӗтерсен анне медицина училищине вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен ҫынсене сиплеме тытӑннӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ялти фельдшер пунктӗнче медицина сестринче ӗҫленӗ. Пӗрре мар ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе виҫӗ ачана кун-ҫул парнеленӗ. Шел пулин те, атте пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Анне пуҫне усмарӗ, хӑйӗн тӗпренчӗкӗсене ура ҫине тӑратас тесе вӑй-халне шеллемерӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшрӗ. Эпир сан умра ниҫӗм, ӗмӗр парӑмра. Паянхи кун анне тивӗҫлӗ канура, ҫапах та ал усса лармасть вӑл. Ватӑ аппӑшне пӑхать, выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Пушӑ вӑхӑтра вӗтӗ шӑрҫапа ӗҫлет, чун киленӗҫӗ тупать, ялти хорта юрлать. Аннеҫӗм, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ яланах такӑр та вӑрӑм пултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе ырӑ курса, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеҫҫӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Аннеҫӗм, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татаймӑпӑр. Кӳрентернӗшӗн каҫарсам пире. Чӗререн саламлаканӗсем юратнӑ ашшӗ, йӑмӑкӗпе шӑллӗ, икӗ ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем. Ҫутӑ тунсӑхпа куҫусан тулнӑ, Мӗн ҫинчен шутлатӑн эс, анне? Каласам, аннем, санпа мӗн пулнӑ? Мӗн салхулатать сана, санне? Ман ҫума ларсам, анне, тархасшӑн, Калаҫар пулни иртни ҫинчен. Эпӗ куҫунта телей курасшӑн, Эс калаҫ чуна уҫса темчен. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса. чун юрине. Тав сана ним кун-ҫул панишӗн, Эс вӗрентрӗн пурнӑҫа савма. Сапӑр ӑшшуна туйса ӳснишӗн Хатӗр ӗмӗрех пуҫа тайма. Тав сана куҫна хупман каҫсемшӗн, Ҫепӗҫ юратушӑн тав сана. Каҫарсам час-час хурлантарнишӗн, Тек юхтармап юҫӗ куҫҫульна. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ Икӗ савса ыталап, савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Эпир паян хаклӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми мӑшӑра, юратнӑ аттене, хисеплӗ асаттене, ӑшӑ кӑмӑллӑ кукаҫине, хисеплӗ хӑтана, пуҫанана, тетене, куккана, ҫывӑх тӑвана, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӗмер ялӗнче пурӑнакан Алексей Павлович Жукова ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Апрелӗн 12-мӗшӗнче вӑл 66 ҫул тутарчӗ. Надежда Витальевна мӑшӑрӗпе вӗсем тӑватӑ ача, икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӑс-тӑн парса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн тӗрӗс ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Пурте ҫемье ҫавӑрса ҫичӗ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫулла Петрав кунӗнче пӗрлешнӗренпе 45 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӑпӑр. Иккӗшӗ те мӗн ҫамрӑкран Труд колхозра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та халӗ те ӗҫе ҫӳреҫҫӗ. Килте выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, пӗрре те пушӑ лармаҫҫӗ. Санӑн пурнӑҫу тапсӑракан ҫӑкӑ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр. Шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн шутланине, палӑртнине яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эс пурри – пирӗн пуянлӑх, эс пурри – кил-ҫурт ӑшши, эс пурри – чӗре тивлечӗ, эс пирӗншӗн чи хакли. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ, кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, ашшӗ, йӑмӑкӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем мӗнпур тӑванӗ. Уявсемпе сире, тӑвансем, саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Сывлӑх, телей, юрату! Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ куна. Савнӑ ҫыннӑм эсӗ хӗвел евӗр илӗртетӗн, хӑв тавра пухатӑн. Эсӗ асамлӑ санпа савӑнатпӑр сан ҫуралнӑ кун. Юрӑ-кӗвӗ, тоссем, сӑмахсем, аҫу, аннӳ, тӑвансем, ачусем, кӳршӗсем, паллах, юлташусем пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ак иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саваплӑх чӗререн пӗр сана. Ҫирӗп сывлӑх харӑссӑн сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулне санпа такӑрлатпӑр. Ӗмӗтсем те пурнӑҫланчӑр санӑн яланах. Ан кулян, йӑл кулса эс савӑн, ҫӑтмахри пек ырӑ курса пурӑн. Эпир пурте пулапар санпа пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ак иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саваплӑ чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа. Галина Ивановна Алексеева, хӗр чухнехи хушамачӗ Соколова, Муркаш районӗнчи Кӑпас ялӗнче 1952 ҫулхи ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ вӑл Красноармейск районӗнчи Кивӗ Йӗкӗт ялӗнче пурӑнать. Галина мӗн ачаран аслӑ пӗлӳллӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Педагогика институтӗнче физикӑпа математика факультетне пӗтерсе алла диплом илнӗ. Виталипе паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ачисем ҫемьеллӗ. Юратнӑ мӑнукӗсемпе йӑпанмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Пирӗн Галина пӗр самант та пушӑ ларасшӑн мар. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать, сад пахча ӗрчетет, ҫыхма кӑмӑллать. Шел пулин те мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Эпир Галинӑна 70 ҫула ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Телейлӗ пул, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем Соколовсен ҫемйи, тӑхлач хӑтисем. Сан ятупа сума суса салам яратӑп юррӑмпа. Саркайӑк пек юр юрласа кун ҫутине куҫа кайса. Ҫунатӑр, ҫунатӑр, ҫалатӑр, ҫунатӑр, ирӗн-каҫӑн тӳпене. Юхтӑр, юхтӑр, юрӑ юхтӑр, кунӗн-ҫӗрӗн чунӗсене ҫеҫ. Ҫунатӑр, ҫунатӑр, ҫалатӑр, ҫунатӑр, ирӗн-каҫӑн тӳпене. Юхтӑр, юхтӑр, юрӑ юхтӑр, кунӗн-ҫӗрӗн чунӗсене ҫеҫ. Юр юрласа пур кӑмӑлтан ташлаҫҫӗ пӗтӗм тус-тӑван. Телейлӗ пултӑр сан ӗмӗрӳ, юман пек ҫирӗп сывлӑху. Ҫунатӑр, ҫунатӑр, ҫалатӑр, ҫунатӑр, ирӗн-каҫӑн тӳпене. Юхтӑр, юхтӑр, юрӑ юхтӑр, кунӗн-ҫӗрӗн чунӗсене ҫеҫ. Ҫунатӑр, ҫунатӑр, ҫалатӑр, ҫунатӑр, ирӗн-каҫӑн тӳпене. Юхтӑр, юхтӑр, юрӑ юхтӑр, кунӗн-ҫӗрӗн чунӗсене ҫеҫ. Чун-чӗререн телей. Юратнӑ ырӑ кӑмӑлпа телекӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, асаттене, Зинон Ильич Доброхотова юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр 1962 ҫулхи ака уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗртен кӗҫӗнни пулнӑ. Шкул пӗтерсен пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр водительсен курсне пӗтерет, тӑван колхозра водительте ӗҫлеме пуҫлать. Кашни кун ялти ӗне ферминчен Шупашкара сӗт турттарать. Салтакра пулать, ҫартан таврӑнсан юратнӑ ӗҫне пуҫӑнать. Кӳршӗ ял хӗрӗпе Ленӑпа паллашса ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Хӗрпе ывӑла ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Илья ывӑлӗпе Надя кинӗ, Анжела хӗрӗпе Стас кӗрӗвӗ икшер мӑнук парнелерӗҫ. Пирӗн атте хӑйӗн тивӗҫне таса чунпа пурнӑҫланӑ. Кил-ҫурт ҫаврӑннӑ, ывӑл-хӗре ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Атте сад-пахчара темӗн тӗрлӗ улма-ҫырла ҫитӗнтерет. Паянхи кун та вӑй хурать, ачисене пулӑшать. Аттене вӑрӑм ӗмӗр ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем Лена юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, чунтан юратнӑ мӑнукӗсем Богданпа Егор, Арсенийпе Артемий, хӑтипе тӑхлачи, ял-йыш, кӳршисем. Ҫумӑр ҫавать-и иртен каҫчен, Хӗвел савать-и ачаш хӗлхем, Мӗн пур ырри сан валли кӑна, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура Ҫул хыҫҫӑн ҫул вӑхӑт пит васкать, Кӗркуннене хӗл улӑштарать. Эс пуррипе ҫакӑ тӗнчере Хурӑнташпа кӗреке тулать. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура. Мӑшӑр ҫумра ӗҫчен телейли, лӑпка чуна ачасен кулли, ҫӗре ҫитме ҫирӗп вӑй-хӑват, паян сана кашниех сунать. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе. Телей сунатпӑр сана. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура. Пирӗн савнӑ мӑшӑр, юратнӑ анне, ӑшпиллӗ асанне, кукамай, пӗртӑван тӑхлачӗ. Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан Роза Николаевна Баскакова ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 55 ҫул тутарчӗ. Вӑл йышлӑ та туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. 1985 ҫулта ҫак ял каччипе Владимир Ильич Баскаковпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ. Пирӗн анне шкул вӗренсе пӗтерсен пионер вожатӑй пулса ӗҫленӗ. 1987 ҫултан пуҫласа 2006 ҫулччен Елчӗк районӗнчи райпо тытӑмӗнче лавккара заведующи пулса ӗҫленӗ. Лайӑх тӑрӑшнӑшӑн хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Халӗ аттепе анне иккӗшӗ пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ ачисене, ҫичӗ мӑнукне пӗртӑванӗсене чун пек кӗтеҫҫӗ. Эпир аннене юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми пуянлӑх, виҫесӗр телей те ҫутӑ раска сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫтӗр умӑнта. Сана ҫут ҫанталӑк вӑй илсе чӗрӗлнӗ вӑхӑтра Турӑ пурнӑҫ парнеленӗ. Пурнӑҫу ҫурхи пӗрремӗш чечек пек илемлӗ пултӑр. Юнашар ҫурхи сар хӗвелтен ҫине савса пӑхнӑ пек юратакан ҫынсем пулччӑр. Пирӗн ҫемьере ака уйӑхӗнче ҫуралнӑ ҫынсем йышлӑ. Аттен те Владимир Ильич Баскаковӑн ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулӗ. Наташа хӗрӗн 28-мӗшӗнче, Надежда Николаевна Кучуковӑн 17-мӗшӗнче, Настьӑн 22-мӗшӗнче, Машӑн 13-мӗшӗнче, Дашӑн 25-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗсем. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, пӗртӑванӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫут кӳлӗ шӑппӑна чӳхене, Лӑпкать кӑтра хум ҫыранне. Санпа пӗрле итлес килет Ҫил хӑмӑшпа пупленине. Санпа пӗрле итлес килет Ҫил хӑмӑшпа пупленине. Кулач пек шурӑ уйӑхран эс йышӑнсам каҫхи салам. Сана савни ҫума ларсан телей парнелӗ пӗр ытам. Сана савни ҫума ларсан телей парнелӗ пӗр ытам. Вӑй-хавас пуль ҫӑлтӑрсен, кӳлечӗ маҫҫӗ тӳперен. Ҫил вӗсене алтӑрпалан, ӑса илеймӗ пӗр шывран. Ҫил вӗсене алтӑрпалан, ӑса илеймӗ пӗр шывран. Асамлӑханма ҫӗрӗчене ҫак тӗнчере те пур ҫӑтма. Паян ырана та виҫменех мана эс кирлӗ ялана. Паян ырана та виҫменех мана эс кирлӗ ялана. Паян ырана та виҫменех мана эс кирлӗ ялана. Мана эс кирлӗ ялана. Хисеплӗ редакци, эпир чи хаклӑ ҫыннӑмӑра Муркаш районӗнчи Эхирткасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Христина Ивановна Ивановӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӑл 87 ҫул тутарчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ пулин те пуҫ усман. Ҫамрӑклах хыр лартса ӳстернӗ. 1958 ҫулта Валерий Ивановичпа паллашнӑ. Вӗсем 1959 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен малтан Чӑрӑшкасси ялӗнчи чӑх-чӗп ферминче, унтан Шуршӑл ферминче пӑру пӑхнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Шел пулин те, 2004 ҫулта мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Халӗ Христина Ивановна мӑшӑрӗпе ҫаврӑннӑ килте Владимир кӗҫӗн ывӑлӗпе, Тамара кинӗпе, мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать. Хаклӑ аннеҫӗм, кукамай, асанне, эпир сана чун-чӗререн саламлатпӑр. Ӗнерхи куна тав туса, паянхи кунпа савӑнса, ыранхи куна шанса пурӑн. Ҫӑлкуҫ шывӗ пек таса вӑй-хӑват, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Саламлаканӗсем Иринӑпа Елена хӗрӗсем, Николайпа Владимир ывӑлӗсем, Тамара кинӗ, Владимир кӗрӳшӗ, Евгений, Ольга, Сергей, Валера, Надежда, Юра, Наталья, Александр мӑнукӗсем, 15 кӗҫӗн мӑнукӗ, Муркаш районӗнчи Чамӑш ялӗнчи Вершковсен ҫемйисем, Александрпа Светлана тата Иванпа Вера, Павловсем, Георгипе Светлана, Эхвет ялӗнчи Сергеевсен ҫемйи, Ольга, Александр мӑшӑрӗпе, вӗсен ачисем Никита, Олег, Дарина, ытти тӑванӗсем. Шур чечексем тытса алла Васкатӑп эп тӑван яла Анне мана курма хавас Кӗтсе те ывӑнчӗ пулас Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс Мӗн каласа чуна сиплес Саманта эп манман сана Каҫарес шухӑ ывӑлна Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс Мӗн каласа чуна сиплес Эс пурӑн сывӑ яланах Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӗре вӑл тимӗр мар паллах, Мӗн чухлӗ пӗр сӑлтавсӑрах Сана эп кӳрентернӗ пуль, Ахаль тухмасть вӗри куҫҫуль. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫарес шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Шел вӑхӑт васкаса иртет, Ак пирӗн уйрӑлма тивет. Мана парса хуплу шӑртан, Инҫе ҫула эс ӑсатан. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫарес шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, ҫӗр ҫинчи чи лайӑх мӑшӑра, аттене, асаттене, Тутарстан Республикинчи Ҫармӑсан районӗнчи Ҫӗнӗ Йӗлмел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Тюмень тӑрӑхӗнче ӗҫлекен Николай Иванович Степанова 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗрери чи ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Чун савнӑ ҫыннӑмӑр, утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх пултӑр. Ырлӑхпа-пурлӑхпа савӑнса пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ телей, иксӗлми вӑй-хал, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сӑнатпӑр. Санӑн кун-ҫулу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑр та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса тикӗссӗн юхтӑр, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Тараватлӑхупа чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, пархатарлӑ ӗҫӳпе тивӗҫнӗ хисеп нихӑҫан та ан чакчӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫлӑн пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Ҫывӑх ҫынсен тимлӗхӗ телейпе хавхалану кӳрсе тӑтӑр. Сана юратса хисеплесе ҫемйӳ Портновсен, Паймухинсен, Мироновсен, Максимовсен ҫемйисем. Саншӑнах курас килет тӑвансене. Кил умӗнче калатӑп ӑш сӑмах, тавах сире атте-анне. Ҫыххапа чӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑскавичче атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Эпир пӗр йӑх, ай пирӗн пӗр тымар, уяв кӗрекене килсем. Атте-аннен пехилӗ асӑмрах, пӗрле пуласчӗ тӑвансем. Ҫыххапа чӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑскавиччен атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Ҫыххапа чӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑскавиччен атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Тус-тӑванпа ай чыслӑн пурӑнар, ниме тусассӑн чӗнӗ кӑна. Кашнийӗн пултӑр ҫӑкӑр та кӑвар, тавах тӑванӑм савмана. Ҫыххапа чӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑскавиччен атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Ҫыххапа чӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑскавиччен атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Тӑскавиччен атте купӑсне, савса юрлар-ха килйыш юррине. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Ӑшшӑн каланӑ салам сӑмахӗ кашни ҫын чунне ӑшӑтать, кӑмӑлне ҫӗклет. Ватта вӗт те вӑл йӑпатать, яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа пурӑнма хавхалантарать. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмама васкӑр. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан сакӑр 8 201-ре 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑм ҫын сыв пулашатпӑр, ырӑ-сывӑ пурӑнсамӑр.